Na 25 di juni e aña aki caba, Parlamento di Aruba a aproba e prome presupuesto supletorio, caminda cu ya caba esey gobierno di Aruba por a haci su trabounan y por a haci inversionnan, por a haci su pagonan na debenan internacionalnan cu nos tin. Y asina aki nos ta wak den e supletorio, segundo supletorio, presupuesto supletorio aki, cu en berdad nos tin un crecemento den nos finanzas publico. Akinan ta pone cu nos tin un surplus di 2.2%, caminda cu manera semper nos a bin ta wak caba, gobierno ta trahando segun e leynan di LAFT y aki caminda cu ta bisa cu bo mester yega e 1% riba, di 1% di surplus riba bo presupuesto anual. Esaki no ta desconoci pa pueblo di Aruba, ya caba cu pa di 3 aña gobierno di Aruba, Gabinete Wever-Croes 2, a demostra cu tin un surplus den e presupuesto di pais Aruba. Cu e surplus aki nan, manera ban bisa, nos ta sigui e leynan di LAFT, caminda cu ta bisa cu 50% mester bay pa paga debenan nacional cu nos tin y cual e otro 50% ta bay tambe pa haci inversionnan den nos pais. Akinan inversionnan ta cay bou di tur e ministerionan, caminda cu tur minister ta pone e proyectonan cu nan tin, trabounan, gastonan cu nan tin y esaki ta bay bin den e presupuesto supletorio number 2 aki pa pais Aruba. Nos mester bisa cu nos ta hopi contento pasobra mirando tambe e informacionnan cu e presupuesto supletorio aki ta dunando, ta duna un bista cu ta bisa cu e inflacion na Aruba ta wordo calcula pa Departamento di Economia, Asuntonan Economico, cu ta bisa cu ta bay tin un inflacion di 3.1% na Aruba, di cual compara cu e inflacion mundial ta categorisa awor aki na 5.9%. Pues esaki ta demostra cu nos tin inflacion un poco mas abou cu e inflacion mundial. Sin embargo, si nos compara esaki cu e inflacion na Merca y na Hulanda, nan tin un prognostico di 2.9% pa Merca y 2.7% pa Hulanda. Den comparacion cu e dos paisnan grandi aki, paisnan sumamente poderoso financieramente bon para, anos como un isla chikito cu ta trahando duro pa drecha nos finanzas publico, nos por bisa cu e 3.1% di inflacion di Aruba no ta mucho leu compara cu e 2.9 y e 2.7% di inflacion cu tin den paisnan grandi aki.